Eve taziya her du kesa ye ku beriya zêdetirî 10 rojan bi mebesta kirina gil û giyayê qesta çiya û dolên devera Şêladizê kiribûn, lê ketine ber êrişên firokan û hatin kuştin. Arif Umer temenê wî 55 sal bûn û babê 11 zarokan e û her wesa Ehmed Hisên 32 sal e û babê du kuran e. خدان عيلة دچ دا شم كيفك دچ تكره خو بتا مراجعة جبا مجبور يا خوي عيلة من رزيل بو بخدام بو. سجل الحمد لله. يعني حتى پوش دیموی که ردا ما بونه 11 روز دو روز جمعه 11 روز بو شنی که می دیفرو چوی حتی ما جنازه تو دیتو ما اینو طیاره ترکات قصف کرد کشت. Piştî borîna çend rojan termê her du kesan bi kuştî hatiye dîtin ji ber ku ew li devereka qedexekirî bûn û firokan ew kiribûne armanc. Aliyên fermî dixwazin diyarda çûna gil û giyayê li deverên qedexekirî bihête rawestandin da ku canê hawlatiyan yê parastî bît. ما فکر می روایه که ام آزادی سرخاکا خوب بجین و هات نوچونه بکن لی مخابن افرو که دورن قدغه کرین و آگری لید بارید. ام وکو ریوبریا ناحیا شیلازه و اجی وکی خدمتکارک بو وی خلکی داخوازش خلکی خود کینه و بو وی قناغه بلا سردان عنوان دورانه کن. Werzê buharê de xelkekê zor qesta çiya dikin û ji bo destveînana çend kîloyekên giyayên ku dihêne xwarin wekû kengir û rêvaz û qurad û gelek corên dî û rojane ew rêkên dirêj û evrazî qut kin. که خودم خود چی نسته چی خودم چون ما چوین اینوی ما رواست اینوی ما اندیش اینوی ما طول اینوی ما کیوگت اینوی ما ستیک اینوی ترشوکا نما ماویل. والله هم كيفني خداني هم كيفني خداني پوشه هم چی هم مجبوری ما چریگنینه از شخص که می بی معاش هزارم نوه من ام بی معاشی هم مجبوریم چی عیال خو خدا گی. Rondikên dayîk û xêzanên van her du kuştiyan nava taziyê de net rawestiyan û dixwazin hikûmet û aliyên fermî xwe li keysa wan bikene xudan û carekê bo vî xelkî bibînin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Nahya Şêladizê.